ijeni ekwakumele bayithi 11 days yathatha 40 and uThixo bavumele babambe ngendlela kuba babekhalaza. uThixo xa ukhalaza uyakuvumela uhambe ngendlela ende abe ebekudestinele uba uhambe ngendlela emfishane, but because you are murmuring, you are complaining, akwenze uhambe ngendlela ende. The only genuine miracle eyenzeka kuIsrael yaba kungapheli kwempahla ababezinxibile, yaba kungapheli kwehlangu ababezinxibile. The more babekhula nezihlangu zazikhula. So that was the only genuine miracle eyenzekayo kwijeni ye-40 years. Yabona ayifana nomamse. Senga ukuhlile emsebenzini. Uthi ufuna ukuhlasela umamse. Niyasenzeka ba. Babe sithi bontyeba. Empahla ziphiwe. Bathi xa bephinde beshaqile befana nomamse. Nempahla siphinde zihle. Babengawakuzeli bona hayi bahle. Wawungenobabona xa bekusizini yokutyeba nakusizini yokuphitya. Because impahla ebebezinxibe kusizini yokutyeba babezinxiba nakusizini yokuphitya ngoba yayi-genuine miracle eyenzekayo ebomini bakho. The moment you are complaining, you are murmuring to God, uyakunikeza a compromise blessing. Representatives thina sinamntu sirepresentayo. What did you go? Ndisamprepare but asimfuna ngoku. Simfuna ngoku. What did you go? Okay, mamelani ke. Nazi qualities zalo uavailable ngoku. Unje. Uza kubasebenzisa onyana benu ilanga limile angabahlawuleli nokubahlawulela. Bathi nobe njalo, but as long sizabe sinenkosi njengezinye izizwe. Ngobuthixo uyakunika sentsho ndiyadlula kufana nomuntu wamshothi Thixo ndifuna umyeni aluthixo kawumi samlungise. Hayi ndifuna ukhonza. Kunabantu abacinga ukukhonzwa kakuhle awutshatileyo. Ndifuna ukukhonza kakuhle. Athi uThixo ndinalo ibhenqe nalo. Linayo imali cha likholwa. Athi Thixo as long ndizabe ndingummisisi. As long ndizabe ngusisi. Now namhlanje sinabantu ababhitha, sinabantu abakraka ngenxa bazange bakwazi ukulinda kuThixo. Wade uThixo wabanikeza a compromise blessing. Wakunikeza umyeni okwenze wabhitha namhlanje. Sawucula ingoma ethi amadoda ayafana. Kungenxa bazange ukwazi ulinda uThixo akunikeze akulungiselele kona. Amadoda ayafana. Hayi mama, amadoda ayafana. Ngoba wena wanikeza uSawule, wanikeza indoda ezagqilaza. Ngoku sosijonga iinkumkani ziyafana. Asifana. Hayi wafana madoda. Hayi wafana. How wena wanikezwa a compromise blessing. That's why you are so bitter. You are une anger unje. Ngoba wanikezwa into because you are complaining. Wakubona uba uThixo kwi-edge yoba ungawa nantoni na. Wabona ndimgcine ngezipho lo. Hayi mandimnikeze umyeni ukuze ndiphinde ndikwazi ukubamba.
complain now. They complain. You are murmuring. Phosana nezinto ebekumele bawuzinikiwe nguThixo. Ngenxa yokukhalaza. Ngenxa yokukhalaza. Imurmuring nokucomplaina ku-attracta i-compromised blessings. Uthixo uyakwazi ukunika ilibazisa. Ube kubona ba awukwazi ulinda idami igqitshwe. Amambe nomhlohlo umoya lo okuba ndingalahlekani naye. Now I spoke about Moses. Moses, as much as wayengumprofeti ulenhlobo, kodwa kwiministry yakhe wayenabazalwane abakhalazayo. When the Jesus of Namada Baba, Uba that corner with the Shaka Moses. Yes, this job is one of why to bring a hello. But the Moses why demonstrating prophet. We ministry yake wayegcwele ngabantu abakhalaza. A man eyayithetha face to face with God, but kwi-ministry yayo yayinabantu abakhalazayo. Ngoba i-ministry ayiyi ngoba u-anointed kangakanani na, ayiyi ngoba u-powerful kangakanani na.